Darlleniad o'r Efengyl Mathew, pennod 16, adnod 21. Pennod 17, adnod 8. O hynny ymlaen, dechreuodd Iesu esbonio i'w ddisgyblion fod rhaid iddo fynd i'w Jerusalem. Byddai'r arweinwyr Iddewig, y prif offeiriad a'r arbenigwyr y gyfraith yn gwneud iddo ddioddau ofnadwy. Byddai'n cael ei ladd, ond yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Dyma Pedr yn mynd ag i naill ochr a dweud y drefn wrtho am ddweud y fath bethau. Duw a'n gwaredo, meddai. Wnaeth y fath beth byth ddigwydd i ti, arglwydd? Ond trodd Iesu a dweud wrth Pedr, dos o molwg i, Satan. Rwy ti'n rhwystyr i mi. Rwy ti'n meddwl fel mae pobl yn meddwl, yn lle gweld pethau fel mae Duw yn ei gweld nhw. Yna dyma'r Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, os yr ydy unrhyw un am fy nilyn ni, rhaid iddyn nhw stopio rhoi nhw eu hunan gyntaf. Rhaid iddyn nhw aberthu eu hunan dros eraill a cherdded yn yr un llwybr â mi. Bydd yr rhai sy'n ceisio achub eu hunan yn colli'r bywyd go iawn. Ond bydd yr rhai hynny sy'n barod i ollwng gafal ar eu bywydau fy mwyn ni yn dod o hyd i fywyd go iawn. Beth ydy'r pwynt o cael popeth sydd gan y byd i'w gynnig a cholli'r enaid? Oes unrhyw beth sy'n fwy gwerthfawr na'r enaid? Byddai, mab y dyn, yn dod yn ôl yn holl ysblendar y tad a'r anylion gyda mi. Byddai'n rhoi gwobr i bawb ar sail beth maen nhw wedi ei wneud. Credwch i fi, wnaeth rhai ohonoch chi sy'n sefyll yma ddim marw cyn cael gweld mab y dyn yn dod i deyrnasu. 6 diwrnod wedyn, aeth Iesu i ben mynydd uchel a mynd â Pedr, Iago a Ioan, brawd Iago gyda Dyma olwg Iesu yn ei draws newid o'i flaen ei llygaid. Roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul, a throdd ei ddillad yn wyn llecher fel golau. Wedyn dyma Moses a Elias yn ymddangos, yn sgwrsio gyda Iesu. Dyma Pedr yn dweud wrth Iesu, arglwydd, mae'n dda cael bod yma. Os wyt ti eisiau, gwna i godi 2 lloches yma, un i ti, un i Moses ac un i Elias. Roedd yn dal i siarad pan ddaeth cwmwl disglair i lawr o'i gwmpas. A dyma llais o'r cwmwl yn dweud, fy mab anwyl ydy hwn, mae wedi fy mhlesio i'n llwyr, gwrandewch arno. Pan glywodd y disgyblion o'r llais, yr oedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, a dyma nhw'n syrthio ar eu wynebau ar lawr. Ond dyma Iesu'n mynd atyn nhw a cyffwrdd, a dweud wrthyn nhw, codwch, peidiwch bod â gofyn. Pan wnaethon nhw edrych i fyny, doedd neb i weld yno, ond Iesu.